Safira Mirza habis borong jajanan nih teman-teman di Alfamidi. Punya Safira jajanannya ada 5 piece berwarna biru. Dan punya Mirza juga ada 5 piece berwarna merah. Semuanya lengkap nih, ada es krim, biskuit, coklat beng-beng, Oreo, ada Free Fresh juga. Hore! Safira Mirza seneng banget nih teman-teman. Ayo kita buka. Kita buka apanya dulu nih? Es krim, oke. Ini es krim karakter kamu enak banget loh. Yummy. Es krimnya lezat. Wah, sampai tumpah ke bawah teman-teman. Wah, itu es krimnya punya Mirza juga enak. Itu rasa coklat kacang. Yummy. Wow, asik sekali makan es krim di taman. Enak. Awas ngecas itu.